مثل اسمها مرحبا سيسون السفلى والنصات الصوت الاورس تي في مرحبا سيسون تديانت بوسا دنوغال الروان ماست بوني ظلي ميديا هضار دي ميلاد دوك امد بون قيوانين اللي والين تمورتنا يهضر دي فكرت مغنسه في حاله نتمورت مكتاشني الجزائريين شو تاشني الجزائريين غفلين تاشنا كايا لاس اشو سبانسن ام كي زمرات دي تفرانتي تمشي المشاكل اللي تاشني الجزائريين وكان يفكر دان مغنسه في العصابه وكي قارن مازال كرا يمدانا فغانا درزن تقراولا الحراك الجزائر وخدم من ستة وطفله سي صور ديال الانسان سي صور ديال الحرام زعما دينا صور ديال التكردا باش ادرزن الجزائر ادرزن تمورتنا ادرزن الجزائريين وادرزن تدمسن تمورت تاكي ادنوار تمثل تاكيات مثلا خاطر تمثل تيوارن باش كديروا سلوى تمورت ايش كاز دي تلفزيون الجزائريين كيقار اشي مو تصاودنا راه صودين كان كنا شي ما تصاودنا راه مولانسن باش كادي شكوا كايني انو قد زمنا كمان ذي العيد سورتو ذي العيد الا قال ديك زمنا مال الا قال ديك سنتريسيتي بدانا نازلوني ازلون ذي العيد الا قال سنكسما مناقيه سينا ذا هضر يون دان مالون اصلا ديك سيدي هضرنا بالك دوكا فير لوبوزيسيون دي هضر قدر هذا الوين تموت ناكس عن بوفوار فاسنيس يد هضرني ظلي اشو المعنى اش ماشي تكويا كي ديال الوقت قادر الجزائريين حوايج اش نشتكون حوايج اش نتفكر تيفر الناس نتفكر الحلول تلقيت مثلا ذكرى لي كومونتير ذكرى الجزائريين ذفير بولاكين نتبون وهذاك نهضر قالنا دي شتكايه خاطر يولي ما نسي حوايج الجزائريين حتى وحدث مقال احرشي قوان دي كذافوي فادي رز تقرا ولاكي دونك حوايج المعاونه الجزائريين قد عاونتي باش هذيك الساعه امدانا كيسي سي البوفوار دونك مثلا انت ممكن ولا نكون ساعه مغني نس سكا ادنو ولا تمسينا كنسي نفهم اولا كي نس تيقلت نظن هذا الفلاس سكا هذا نهضر ملك الدنويه كرا الجهات بوالي نس يمكن نسدنا وكان الفيديو الصوتيس باش نزار اشو دينا يضلي وهذه نكودي سكات مثلا مساء بالقسم بخر بدا الماد هذه السداويت سي تيزي وزو ماس بالقاسم ازول فلاك مرحبا سيسكا كما ازول فلاك انا ميركمي دارهم تكساسي بالقاسم دعني ديكودي سي تيزي وزو ذا سلويت غيوانت نسوق الاثنين ماس سليمان خرموس سي خرموس مرحبا سيسكا كما السلام عليكم. وعليكم السلام يعطيك الصحه سي خرموس تلميتك سي خرموس هذا دوكيك موش غادي عنايا كيف تمثل تقي عندنا تبون خاطرنا داتاس يهضر بوندون قريب 40 مينوت شتكا هكا سورتو يهضر بيسك تقليك داس الوايت غيوان تقليك قرب دارو قدود انسان هيك شحال تيكت نفكا سوردين شحال تيكت نفكا لي زورد بصح لي زورد داكينا صود نقول تصاود نارا ارو النار وتصاود نارا الريسبونسابل لوكو اسلا تم زورتا شو دينا في تمثيل تاكي الخصاصه كي سوردين لكن كون نفكا سوردين بون نارا ريمو ناس نسلا دوغا غور كيما الممرضات والممرضين تاعنا اعطيناهم بعض الامتيازات اللي ما تكفيهمش في الابتعاد عن الخطر، ورغم هذا ما تعطات ليهمش 3 شهور من بعد ولا واحد دار لابريم تاعو. كاسك صاف دير سي لا كونتر ريفوليسيون اسكون فو بلوكي لو بروسيسوس دو ريبريزونمون دو بيي. Ça ne s'arrêtera pas ici. تقرر حاجات تعطى تمتم سور بلاس. هذا هو المواطن الحقيقي، هذا هو الوطني الحقيقي. أصعب مرحلة هي مرحلة وزارة المالية. وزارة المالية تنفذ 10 أيام 15 يوم من بعد تنفذ. ونبدأ من بعد في العراقيل. وواحد يتفلسف وواحد كذا واحد قال انا ما نديرش انا ما نغامرش. هادو راهم ماشيين وغدوه انا نصبح في الحراش ويحاسبوني. شكون يحاسبك على ما تطبق برنامج تاع مواطن؟ يحاسبك نهار اللي دير في جيبك. ما نخلطش الامور. حذاري حذاري حذاري. ربما رانا نسيسوا في الامور اكثر من اللازم، ولكن خذوا حذركم. خذوا حذركم. الامور ماهيش بهذه البساطه. عارفين باللي يا دي فورس ديناسي، يا دي فورس كونتر لا ستابيليتي دو بيي، مازالوا طامعين في التخلاط. وقال ها شوف
بالكلام عطاوك 4 ملايين بصح في الصح ما كان والو. باسكو يا دي كومبليسيتي à l'intérieur de l'administration. تحاسبوا عليها من بعد. ماس خرموش يعني نورمالمون وليس زعما فهم ذاك النظام يعني نسمي يهضر كيقار يصور دين فكاثون تصوضنا راه نورمالمون وين يفهمنا كيكون وي لي مير لي ريسبونسابل لوكو يزمرنا يعقلنا تصوضن لي بريماكير وكذود يعني هضر البلوكاسيون فوتر نيفو نا البلوكاسيون نيفو النظام سي كوا عندي البروغرام عندي البروبليم يمدينا تسكنوا فيه غارة يصور دين فكاثون اش ما تصوضنا راه وكذود. اوكي دونك مسي خالد فلاونيكلي مسي الخير مسلم جاي تي في اورس تي في فالميرتي لا راضي كالي كنا تنيني هناك كنا كيني غاتالي نعم هناك شمد السكرتير جينيرالي نسمها قال بيرو إلا دارمي إلا كان ميرو كنا هو اللي غادي كثر على طريق من كوفيد كير غاشا تسين وضرا غاشا تسنيني اش سنيه ناس تبوني لا شاكي ايش تسمقوا الميرا شاكي خزان. Ça veut dire le point, là on est arrivé, c'est très très grave. Un président de la République, il se plaint. ماس خرموس بيكزم الخاض انا زعت انا كويدين ياك يتم 30 فرنسا عندك. Ça veut dire réellement, quand on dit le problème du système en Algérie, c'est pas le problème des personnes. C'est vrai, nous avons eu des problèmes avec des personnes, des présidents illégitimes, de la corruption, etc. Mais il y a un problème du système. Et pour changer ce système, il faut des hommes. La logistique, il faut du contrôle, la lutte contre la corruption, ainsi de suite. Et bien sûr avec du temps. Parce que quand on trouve un président, il se plaint. Et puis encore, ce qui est grave, il se plaint avec un discours qu'il est président de l'Algérie. Là, c'est très grave. Pour dire qu'il y a un problème du système. Et puis on connaît au niveau, même on connaît l'interface directe avec les citoyens. Le problème, il est là. Ils sont et puis un président d'un pays, il n'a qu'à engager des enquêtes. Il n'a qu'à engager des hommes et puis contrôler tout. Et puis s'il y a des hommes à changer, il faut les changer. S'il y a des punitions à appliquer, je ne sais pas moi. Mais sur lequel ça ne va pas. Le mal, il est très profond en Algérie. Le mal, il est très profond. Et puis pour changer ce mal-là, tu as dit bien sûr, la révolution. Je pense que ça va prendre beaucoup de temps. Ça va prendre beaucoup de temps parce que le mal il est très profond. Et c'est un problème du système et c'est pas des personnes. Parce que si c'était des personnes, une personne je ne sais pas moi. Mais le problème du système en Algérie, voilà. Justement, Mas Kharmouch, c'est quoi le but? C'est Medina ولا جيت ولا اشتكي c'est pour un message un clan نظام ديال القدافون c'est un message pour la population باش تعاون c'est quoi son but يعني sûrement ميدي هضر لك ساعه البيت كخروس. On est arrivé quand même sur un les Arabes quand même ne devons pas ignorer qu'il y a une lutte de clans au sein du pouvoir. Il a قال انا ريمان نظرات اللي هي une lutte acharnée au sein du clan, au sein de l'état-major. C'est-à-dire les luttes des clans c'est un toilé. Parce que maintenant علينا كان توالي انا ريمان غنقولوا تواليه لا يعني لو دي المشكله مطرحان. Il y a des luttes, il y a des luttes de clans, ainsi de suite. Ça, nous le comprenons. Et après, comme ça, en tant que chef d'État, en tant que président, il n'a pas à se plaindre. Il doit engager des hommes, il doit engager des enquêtes, il doit engager. Il faut qu'on finisse. Mais ça nous indique quelque chose aussi. Il y a de l'incompétence. Il y a de l'incompétence dans l'administration. Mais je vous dis honnêtement, le premier jour, quand ils ont annoncé une prime ou des guerres millions, ainsi de suite. Bon, là, nous, on est chicané à nous, ainsi de suite. Mais bref,
Parce qu'il y a des citoyens, ils viennent, ils nous disent non, je vais refuser. Non, parce qu'il y a 98% de la population au sein d'Aroré, parce que الشعب aussi الشعب يعني نحاف يتحويش يعرفوا مليون كينا 30 millions. Mais le problème c'est quoi? Quand je dis il y a de l'incompétence. Le premier jour, ils ont envoyé un courrier. Voilà, vous nous faites combien il faut pour votre commune. On a fait un petit calcul, les moyennes avec les comités de village, on s'était dans les 800 personnes, dans les 900. Et puis 15 jours après, on a travaillé avec les comités de village, mais 15 jours après, il y a un autre courrier qui arrive. Au début, nous avons essayé d'anticiper, parce que nous avons fait établir quand même un petit dossier, ainsi de suite. Après, il y avait un courrier, il y aura un autre courrier, les tableaux, telle donnée. Après, tu vois, là, au niveau de la wilaya, quand on recevant des courriers, moi, qui se vend parfois, et parfois, je ne travaille pas avec vous. Il y a de l'incompétence totale. Quand je vois un courrier, et 15 jours après un autre courrier, 15 jours après un autre courrier, je change de plan, je change de tableau, je change des deux. Un mec qui a rien récemment, il faut les séparer par administration, par direction, par entreprise, mais vraiment, qui n'a un mec là, il faut avoir les moyens de sa politique. Il faut avoir les moyens de sa politique, comme M. Tebboune, M. Jarrad. Mais là, nous comprenons beaucoup de choses. Quand quoi, finalement, il est dans l'informel. Pourquoi nous ne contrôlons rien du tout en Algérie? Nous, finalement, si le président se plaint dans ce sens, finalement, ils ne savent pas qui fait quoi, qui gère quoi, mais c'est vraiment catastrophique. Là, nous ne sommes pas au point de 0.0. Nous sommes, il y a under the zero. Nous sommes au-dessous de zéro. Mais si nous disons ainsi, pour dire que nous sommes dans un processus de reconstruction de l'Algérie finalement. Nous devons tout reconstruire parce que rien ne va. Rien ne va. Et pour reconstruire, il faut des hommes, il faut des stratégies, il faut de la formation, il faut des choses. Si vous regardez développer la Corée du Sud, il y a des années, la 45, mais on regarde de la fin. Mais on n'a qu'à voir la Turquie, on n'a qu'à voir la Malaisie, la Tunisie, la Corée du Sud, il y a la Russie, l'Américain, ils sont dans la stratégie mondiale, ainsi de suite. On n'a qu'à voir ces pays, comment ils ont procédé, nous allons reconstruire l'Algérie. Et mais le cas bien de Chevron, en tant que président de Chevron, d'ailleurs, secrétaire général, il mais là, le mal, il est très profond. C'est terrible. L'alarme, il est en rouge. مس خرمز ناقم كودي يعني ولاقي سوازانيس مس بالقسم بخرف اللي رازد المير توران سام كي قنصارات هو في الفم يعني نسدي قبل نقدود تورا تبونا كي قن كيف قاعد سورديا اقدر كي قن كنو في غير سورديا ثاني تورا الميراقير لا فوطي الثاني كمان أول تبول إسال لوي الميزانية ناس إسال comme c'est dangereux même la relation entre les responsables locaux de la population. Allô? تسلاكما. نيرانتي لا كنحسوا باللي ديجا دان بوين دو في دو لا فورم تبوني غلط وي ذاك كنيت بلوكين وي ذاك كني حبس انت مور ذاك يوم يدير الدار وليا يجمع وي ذاك هذاك يفوتي الشاب لي زيلو لي بريزيدون دابي وي لي بريزيدون دابي سي خاطر نونيك قربنا هاد الشاب نسن ذنوبني كسني غبلا نسن راح يجمع لي والي سي l'incarnation de l'administration c'est la déclinaison du pouvoir central au niveau des wilayas au niveau local les wali la plupart des wali لو كنا نحاسبنا هنا ولا كان الحبس ديما كوارون la plupart des wali c'est des bureaucrates la plupart des wali sont des incompétents. La plupart des walis, c'est des serviteurs d'autres intérêts, notamment des intérêts des militaires et des intérêts de leurs chefs dans les ministères. Lui dire, bloquer, c'est moi, c'est la solution. Or, car on veut un orson. Il a pas le souble, c'est pas les primes, le connaissez, demandez les APCS, un ministère des Finances, un fichier avec les numéros de compte, une opération 5 minutes à deviner, puis s'organiser, ou l'achat bloqué, on réserve le wali, on réserve le mille, rien du tout. Ça prend 5 minutes. Le connaissez, le connaissez, c'est s'ordonner,
اهني تفكن مي كوم tous les réseaux de l'État. الدولة كامل الجزائر كامل le système algérien s'appuie sur un bras militaire pour dominer la société et il s'appuie sur un bras administratif pour organiser la corruption et la clientèle. إلا قد سادين كل دور وربي رحنا للوجدود أدفكن مياه يفساون أدفرحن أطفن لي بيروقراط لي زادمينستراتور يونا دياوي 10 يونا دياوي 15 ما تدبر كان يوني والجدود جارمياني يوم يتسرحن في ساون الا موكرن الا مكشان الا مروان ارد سيوضني وجدود يعني ما يعجبك اخو في الميوت قمار يعني لا بريموت قمار رويجي اشي السليغات الثقار سليغي تبوني تشتكي في وحده سي صور دينا البوسطات تبغينا انا نقول العيد حفصنتن تريسيتي كوبينتي اتشعل في ماذا سي ان بروبليم دو لادمينستراسيون. Je suis désolé, mais le maraïd dîner ou de sarahna la waman déjà il a qadilin waman باش تسارحني ومان الى قادرين برج اللي صار ديني برج نو كورنتون باش تديريني ومان يتدار الى قادرين الكونتويت الى قادرين اللي شاطدو ميدري من اللي شاطدو كل كونتويت كورنتون ce sont les wali, ce sont les administrateurs, ce sont les directeurs centraux, ce sont les ministres qui se sont rendus coupables de cette corruption. Or il a réuni le plus grand, la plus grande assemblée de corrupteurs et de corrompus, et بوزيد اسمي قرمي لو ما كدنا في فراسي تقوى راهي كي نقطع طرف كي دير لازم نقول البلوك ولكن كان هذا استخراج ولا كي تجمع داخل لا صال مي يظل لو كان هذا استخراج كنلان فافاريك لي كومام انورميمون دو بروبليم باسكو لا ريوني لي بلو غران كوررومبي دالجي لي والي لي ديريكتور سونترول لي مينيستر لي ميليتير كتا ولكن كان تسلو ديجا سا كومونس ا ريغلي ان بروبليم. Il faudra qu'ils comprennent une chose. L'administration algérienne est l'assise fondamentale du système corrompu en Algérie. L'administration elle-même représente un grand problème. L'organisation administrative et institutionnelle du pays est le plus premier danger sur l'État algérien. C'est l'administration, ce sont les institutions qui sont le fondement de l'État, de nos intérêts. Or, qu'on connaît le fait nord, le fait le kidou, le fait takwarda, le fait mohqarani, le fait ou t'adin à chab, aux citoyens. C'est ce qu'il faut changer. Et de M. Kharmous, il faut reconstruire l'État, je suis désolé. Il faudra refonder l'État. Il a revenir. Il a c'est la refondation de l'État algérien qu'il nous faut. Je suis désolé. Assagir, Mar, Wali, qui est désigné, a plus de pouvoir que le président d'APW ou le chef d'Aranawa. Chef de Taïra. Il dit que il a Taïra, je tiens à le signaler, n'a aucune existence constitutionnelle ou existence légale. La constitution de la wilaya, la communauté de la or que le chef d'Aïra, il relève le président d'APC le pouvoir. Asmi, Aran Siwa, Dismour, Endang, Wina Yetaïl, Botin Chad, le président d'APC, le président d'APC, a plus de pouvoir. Ama Takel, Ama Ftidrin, Ama Tissan Faron, Ama في الديفلوبمون دي كواشاليس السنين زمرات اللي نزايره تزارت مع الساجي قد نخدم لي زيليكسيون تفوتا في الميول ومن بعد لازم تفرق كان داوسو لازم تسكن كان لي بروبليم كل شيء اللي جري فاتن الوالي ذاك شاف الدائره والزميره راه غتصل مرتكين. Je tiens à le dire et à le redire, les plus grands corrompus de ce pays sont en premier lieu les walis. D'ailleurs, pour preuve, beaucoup de walis sont en prison pour des questions de corruption. Les plus grands bloquants, éléments bloquants dans l'Algérie actuelle, c'est les chefs de Daïra, parce que ce sont des incompétents et ce sont des auxiliaires de la corruption et des auxiliaires de la bureaucratie. S'ils ont du courage politique, هذيك السنوية. يارنا كلا فيغيوس الحاجة ولا مشارك تشلحير فوق من جاري. إلا قد جاري كان يخدم يا خميس. Tu ne peux pas construire à la place de l'autre. ذا شو تسكاكي ثاكي الشجاع نتيني يون تيزي وزوار يغال ذي الوالي غير بشار وريسين العباد نتينا وريسين ذا شو حواجن مشارا الشجاع يون كي مستغانم هذه يلي ذي الوالي غير يطارف ça n'existe pas. Il faut donner de la place aux gens compétents de chaque territoire.
ربي أبو القاسم بن عايش أبو القاسم بن عايش قيمة كودية مس هذا أنا كودية ثلاثة فرنسا دق دازش ساعتين شيخ وسات نور الدين مرحبا سي سكاكما مرحبا سليم العسلامة السلام عليكم عزيزين دابور ان كومونتير سي لاز ديو ديسكور نتبوني اللي على فان ديسكور ناس تحس ديماني كوم كوا vous êtes plus confiant c'est la confiance comme quoi تموت نعطي الحوار الخير نساس الواي الزمار يسال الامور كيفاش نيش الزمار سوف غير ثفات نا نوتر سونتيمون كثر ديما نكتشيني على فان دو ديسكور نتبو مكيد نيض اللي ذا سمنزو قوس فيها يديفد عبد المجيد تبون يسليغ الديسكور نينس كميك بدا الميكفوك سلي غاس مرة حس غاس ينوف كي غاس دهني وباش تفهمها ذا شو يبغى اديني نون سولمون ودي تسكالا يسيرم انا ثكيا الديسكور كينيا مي اديفك الخوف إما رسلض وسقام على ين تمورث البريزيدون زعما أدي هدر في الهضور أرادي مزمر ديني أين أسلواي تغيوانت ناديني بلاك أنشاف دايرة ناغا سنديكاليست دون انتربريز لمعنا ماشي ذا الرئيس راه يهضر في الحوايج كينيا إما راه يفك المثل فركاز إيدي سوفغان سيني مليارا أنا غادي نتسا إذا الحاكم تمورت الشغل وديسكالا يرى أن بلافون ويناتي وسوفا كيدريمن إما راه يهضر فركاز يديرولن أون 1911 يعني أكثتش الوهمة يعني غتوهمض ولكن أمكانتي ديني عبد المجيد تبون أكي قار يلولد دون 1911 يعني قل عمري 109 سنين يسوف غادي دريمن سيني بردان لا كذا الحوايج في دي هضر في دي شتكا يعني ود مالوغوزمون إما راه يفك الديسكور نيني كدينيض أدي فكر بالخير يثمورت خاطرش ماشي كفاسن بورغاز يكزمرن باش هذه سدو ثمورت يثلا ثورا ثمورت كينيا إلا با لاوتور ما تبغيض إما راه يهضر يوان ثسرتيث أدي هدر أسلواي تغيوان تدي هدر أدي خدم تسرتيث أشاف دايرة أدي خدم الديسكور تسرتيث نوالي كيف أميستي في كل ما ثولث كل ما أذيني أوليس ذا الزيان أذيني أوليس ذا عليان أذيني أوليس يسعى القدر من الهضرة نتبون كيظلي ماشي ذا الهضرة يا كينيا الذي هدار في ون يجزم نث أبوتو الإلكتريسيتي الذي هدار فمان شغل بوذنرا من هو ذا نتا ديال الشتكين ذا نتا إذا سقاموا عليا نتمورت نتا إلا قادي في كلي زورد ماشي في الحوايج بتي كينيا أنا نهضر دون ان ديسكور اوفيسيال هي دينينيه باش ونس سوغ زفاره الهضره سي با ان ديسكور اسيورون ماشي ذا الديسكور كيظلي راه يفكن لاسيورونس اي وينات وكذوذ المواطن باش دينيا بلي عقله ثمور الساعه وين تيحكم ثمور مالوغوزمون فتره في سي نور الدين يعني المهم تفرط تاكي المهم تيفك يعني الهضره كي يهضر كي سي بور كي المهم يهضر ومي هدار وسعينا الهضره نيك كينيا سعان سي لو ميم ديسكور اساليما كما ودنقرر باللي الحكم الثوره ناغ 10 سنين كي عدانا كان ناغ 20 سنه كي عدانا كان مادام ماشي ذا الحكم إكفنان في لا ليجيتيميتي بوبولار ماشي ذا الحكم إكفنان فيون القانون يطبق دائما هذه الديسكور كينيا هذه التصارف ويظنين هذه المسؤوليه فويظنين ماشي ذنوثنيه يعني امتيش ماشي ذنوثنيك حكما ذوياض اسني فغان الشر ذوياض ونفغيالا يثمر تسلحو ذوياض يخدم لي زوبستاكل كوفريت ماشي ذا الهضره كينيا ما يبغى أدي يهضر يويدا كي قلان يدس قلان الحكم يسعى يون ووال هذه يج أكذوذ هذه خثير وإذا كانت يحكما يميرني
اوال بوينيك حكم ثمورت هذه يسعوا القدر، هذه يسعوا القيمه، هذه يسعوا لا ليجيتيميتي. اي غار ويكيني مازال لان داخل البوفوار ما لان الصح واذا كيبغان حبسن لا مارش زعما تمورت شغل اخاطر شعل من سنن بايغارسن ويكي سنن وياض سنن ويكي باللي ils font tous partie de même système وتبدل لا تمورت باش تبدل تسرتي ثنينس اما راه تبدل تمورت تبدل لي زيليكسيون الذي تبدل الغاز يقلان ذا الصح issu d'un choix populaire يمرني ان ديسكور ماكينيو وريزميرانا اذيلي قثمورت. Très bien. مسخر موسى دوغالا يعني توجور عندنا ماس تبون سيف كذا ينادي يعني ديجا ينادي لانفورماسيون كي لافي افون دي ينادي سكوليغون بعد يظلي لا كونفيرمي كوم كوا زعان كذا لي ريسبونسابل لوكو باغ اكزومبل لي شيف دايره كذا كنا نزرا كذا لي دايره سوفايت سوادي وهران سوادي للجهه النظام انسل شدينا في تمثال تاكي بوركا الى ليموجي وكذا شو بعد يخدم تمثال تاكي سنسل ادوغالا غوري. ولقد اتخذت بعض القرارات الجزئية أمس في توقيف بعض المسؤولين المحليين وما هي إلا بداية. سنحاسب كل من يتقاعس في حل مشاكل المواطنين وبالأخص ما نفهمش كيفاه اليوم في 2020 بعد الحراك المبارك بعد كل القرارات اللي خذتها الدولة من أجل تخفيف الوطأ على المواطن في حياته اليومية نوصل اليوم المناظر بشعة اللي كان يعرفها المواطن هذه سنوات. يجي الإنسان مسؤول أمام الكاميرا يبدو كأنه يطبق وحقيقة ملتزم مع المواطن، يوضعوا له العداد نتاع الماء وعلى اساس في الكاميرا خلاص طبقنا التعليمات تاع الرئاسه وتاع الوزير الاول وتاع وزير الداخليه وزودناه بالماء في مناطق الظل. مجرد ما تختفي الكاميرا ينحيوا الكونتير ويحبسوا الماء ويروحوا لديارهم. انا كنت ظن باللي هذه التصرفات انتهت. هاد السينما هاد الكوميديا هاد الامور هذه مين المواطن راه يشوف والله عز وجل راه يشوف. كيفاش نبقى في تصرفات كما هذه اليوم وحنا نتكلم عن الجزائر الجديدة ونغرس في أذهان المواطن أن الشيء ما تبدل وراهم يقولوا لكم ولكن ما كان والو، تعليمات موجودة والتطبيق ما كانش. يعني تخريب في تخريب في تخريب. مواصلة الخطاب السلبي نتاع العصابة. حذاري حذاري حذاري. ما سليمان خرموز عليك فاصل ثم اشد نادي تمثلت كذا بور اشد نادي اللي موجاجي اللي ريسبونسابل لوكوز غاس كل شاف دايره ناس كي يزاكر اللي مار دايره يعني هضرت في تمثلت هناك ما فهمش رغم الاجراءات التي اتخذتها الدوله ورغم الحراك وما زال هذه الممارسات في الميدان. ما هي الاجراءات كي فاش هضر تبوني كي قال اخذنا جميع الاجراءات باش نسهل الامور وكذو ذاك. Ok Salim, donc par rapport à l'Égypte, parce qu'il y a des dialogues maintenant, parce que c'est un problème de légitimité, le problème il est politique. Après, quand on a un problème politique, c'est pas étonnant de vivre les incohérences, les complexités, les contradictions. C'est pas étonnant. Il y a de nouvelles, par rapport à l'avocat. Et un maire qui n'a pas les prérogatives. Salim, un maire qui a les prérogatives qui ne peut rien faire. Plus encore, comme la restriction du budget. Les budgets, 50%, en plus, c'est 3 milliards, 1 milliard 500, milliard 600. Il y a un maire, il se retrouve après avec manque de moyens. Et puis encore, on connaît, nous avons des citoyens, parfois ils ne sont pas compréhensifs. Et ainsi de suite. Le maire, il est dans une phase interne, voilà, il s'assume Coluche, Aliantis Coluche, nous disons à M. Tebboune, il faut avoir les moyens de sa politique.
باسكو كي تجي تشكي انا كي تجي تشكي ديجا ما تجينيش ما تشكينيش ما تشكيش en tant que président d'un État. Président d'un État, nous avons besoin d'un président qui a de la leadership, un pouvoir de décision. Bien sûr, il faut accompagner ça avec les moyens. Parce qu'il y a qu'un tchikini encore, ou là avec un discours politique. Et puis les moyens, il n'y a rien. On ne met pas les moyens financiers. Mais on n'avance pas aussi, hein. On n'avance pas. Revenons à la question, les mots tel. Bon, les wali ou les chefs terrain, c'est... Voilà, c'est les fonctionnaires de l'État, ainsi de suite. Là, je parle pas. Hein, c'est des fonctionnaires et des mots. Mais un élu, bah, après, il y a des affaires de corruption. Hein. Parce que nous devons le dire aussi. Moi, ça l'aime honnêtement. Les affaires de corruption, il y a dit maintenant, tout à l'heure, les ONS, c'est tout le monde. Hein. Même dans les communes, il y a de la corruption. Et c'est partout. Mais c'est partout. Il y a un problème crucial. Je ne rentre pas dans les détails, hein. Peut-être que le côté le canon, je ne sais pas, mais ça reste qu'un élu du peuple, c'est un élu. Il ne faut pas qu'il soit intouchable. Parce que même le quelques d'énerve, je suis contre l'immunité parlementaire, qu'ils soient intouchables. Non, justement, chez qui personne ne doit être intouchable. Personne. Mais ça reste que le Hirak, la suite en fait, Hirak 2. Il faut que le peuple algérien s'implique sérieusement dans l'accompagnement de ce changement. Parce que même dans la commune, la corruption à côté d'un désordre, tu ne fais rien. Tu fais rien en tant que citoyen. Le vendredi octobre, non. Le changement, il faut qu'on l'impose. Et je dis bien, et il faut que ça soit dans la haute sphère de l'État, ça c'est clair. Le changement, heureusement, il est en cours. Mais ne sont pas satisfaits. Le chemin, il est encore long. Mais le changement doit se faire aussi dans nos localités. Mais les problèmes après, maintenant, tout à l'heure, c'est vrai, parce que quand j'ai dit le processus de reconstruction, le concept de destruction, et puis il va y avoir la reconstruction. Parce que l'Algérie a été détruite. Mais après, honnêtement, en prenant en considération beaucoup de paramètres, beaucoup de dimensions, effectivement, on parle de refondation de l'Algérie. Nous devons refonder l'Algérie, l'Algérien même, hein. Parce que même côté mentalité, côté culture, côté civisme, nous devons refonder tout. Parce que, la corruption des Aériens, mais c'est des Algériens. Quoi, c'est des Algériens, et encore, je ne sais pas. C'est vrai, nous devons parler de refondation. Mais puis, un message qu'on envoie aux autorités, les maires, si on ne donne pas les vraies prérogatives aux maires, aux élus locaux, on ne peut pas aspirer au changement. Parce que même la question des sondés, chaque commune avec les PAPC directement. Le PAPC, il fait il assume d'ailleurs. Hein? On a su. Si vous me dites combien, je t'ai fait un courrier. Qui m'envoie l'équivalent de 800 millions, donc j'ai 800 personnes. Qui m'envoie des décisions et sondés, il n'y a pas de problème. C'est ce que nous avons fait là, récemment, et les agents d'entretien. Nous avons demandé M. Louani, nous avons agi, c'était rapide. Attendez, parfois. Voilà le politique. Le Wali ne doit pas faire de la politique. À la rigueur, le maire, c'est un élu et il est d'une formation politique à la rigueur. Mais le Wali, le chef terrain, parfois ils veulent faire de la politique. Parce que vous êtes dans une période, Madame Béhom, et récupère un peu de légitimité. Et la légitimité, c'est autre chose. C'est du travail, ça va prendre des années pour récupérer la légitimité. مسخر à votre avis يعني مش كديني كم كوا هي لنديما خدم نيكس بري باش هذيك السنه ماني وقدود الغاشي سوا دمان سوا تريسيتي à votre avis يعني البول دو كي يعني الغاشي كيك زمان هذيك السنه ماني وقدود ما الا ماشي لي زوتوريتي لوكال على لي سوسيتي ني بوامان اش المعنى يعني سي كي البوفوار هذيك السنه لا كومين سقلتنين
Bon, bien avant, c'était le début de l'été, c'était début juin, je m'organise pour mais le président du comité, nous avons tenu une réunion justement pour anticiper ce genre de problème. À ce jour, il y avait des citoyens du Sahel, donc on traite chaque jour avec l'ADIE. Il y a un manque de moyens, l'ADIE, malheureusement, grève, où ça en a les moyens, il y a le manque de la compétence. Après, ça se répercute sur la gestion de l'eau, la gestion de la distribution. Mais après, Médénev en tant que chef d'État. Et tu lances, il faut que ce soit un homme de décision. Tu lances une enquête, en tant que chef d'État. Je lance des enquêtes, ولا نرميه للهكس ولكن تشتكينا انا من بعد وراه ومن بعد اللي كاش ما عطينا لهم لي بريروغاتيف كاش تي بو فير امير مالا اي بي امير سي l'interface directe qu'est-ce que je peux faire en tant que maire mala il y a pas de budget il y a rien du tout on n'en fait qu'encaisser on ne fait qu'encaisser les problèmes très bien heureusement qu'on essaie de gérer quand même comme ça on fait avec du jour le jour. Mais avec le manque de moyens, là, on peut rien faire. Et puis le manque de moyens, c'est ça, Vérim Salim. D'ailleurs, c'est le message que j'envoie à M. Tebboune directement. Et il y a un processus de restitution. Ils ont récupéré comme c'est des milliers de milliards. On attend notre part. Parce qu'avec l'argent, c'est le nerf de la guerre. C'est l'argent qui fait bouger tout. Très bien, mais vous nous envoyez notre part. Mais le PC d'un 50%, la pression des citoyens. Les citoyens aussi sortent dans une commune. C'est que l'assainissement. Donc je ne peux même pas lancer un projet d'assainissement. Je ne peux même pas lancer un projet d'assainissement. On est en train de bouger un petit peu, on fait avec, il n'y a pas de problème. Il y a un manque de moyens financiers. Les choses, il y a on ne sait pas. ماذا بينا تبون نقول شحال ريكوبيريت شحال 30 000 vous parlez des milliers de milliards et vous voulez diviser اعطيني حقي tu me donnes ma part en tant que maire je vais gérer avec mes citoyens après mais maintenant انت تبعث الاخر شكون بعثتو راهم دراهم هذيك tout d'abord parce qu'il parle maintenant le responsable locaux هو ما يفيزيش peut-être les maires il y a les chefs il y a les والي Après de la complicité, s'ils veulent bloquer, s'ils sont affiliés à des clans, ça c'est clair, ne devons pas l'ignorer. Mais si je suis chef d'État, déjà j'engage des actions, mais je ne suis dans un discours officiel. J'engage des actions, j'engage des enquêtes, j'engage des hommes. Très bien, merci. يحبوا البلاد ainsi de suite, on va. Ben là, à chaque fois, ولا تجيني تشكينا en tant que premier ministre ولا تقولي هذيك اللي جبت دراهم ولا هذيك non. C'est pas, on peut pas parler de la Nouvelle-Algérie avec ce discours. Très bien, مسا خرمز ناقمك مس خرمز تدو غلا غوتنا اناياك تدو غلا وكذا مس بالقسم بخرو فدو غلا توجر ولكن مس تبون يعني ما من لا خرب ولا لا فانا سنفهم من وين بنت تبونك بالك استوضنا الاخبارات يلاقون ناثيدس بالك تفرن فلاس الامور وكيك تجي جناني بالك الى كونفيرما ولا كيمي ايضا لا شو دينا لكن كيني غادي يحكوا في ذاك الريسبونسابيل في كناس العداد ومن بعد يميت راح لا كاميرا كسنت انا سيزيك نزراتك الليل الجزائريين مره زراتكم قال الامور كيما جات اللحونه كانت سؤال ما تسولا كان شي قال انا كان حسبت لي هذه الامور انتهت هذه التصرفات انتهت يعني هضره بالك يزراره بالك تصور ناس الاخبارات ماشي الصح انا يزراركم قال لي حاله ترود تبورتنا نعمي من بلا من نزيد انت غتفيني غتفاقي الى قد يحسب باللي مور فكر لا بوليس بوليتيك مور النوغ اللي براتيكي مازال راه ساكن سي اون جيستيون بوليسيير سي لا بوليس بوليتيك يدي سلون فان لي براتيكي كي تاكوردا وشي كذاب شابه مانيبولي الخداع لا طاريتريز اي كونوا هنا زيد سلون فان وهي استخرارا وفكر لا بوليس بوليتيك وفكر لا جيستيون بوليسيير دو بيي ايوا كاين ساكن في لي براتيكا ديال سو سون دي براتيكا يقيمن سكوف لو سيستيم ميليتارو بوليسيي يقيم زيد مورتاكي هذيك اللي قادي يفهم سي اون كيستيون دوردر فيلوزوفيك سي اون كيستيون دو باراديغم لا فاكي غير قاد يحسوا بارزيد انا كاع يحسوا بلي مي غادي يبدا لا بروميير شوز افوا افير سي لا ديسوليسيون دو لا بوليس بوليتيك تاكي تم زوارو اي لا بوليس بوليتيك اللي بارتو
dans les APC, dans les wilayas, dans les démembrements ministériels, au niveau du ministère de la Défense, au niveau de l'état-major, atteint des daïra, atteint des associations, des partis politiques, des comités de village, il faut parvenir à dissoudre cette police politique avec ses bras administratifs, son bras militaire et son bras social. C'est-à-dire, premièrement, je tiens à défendre le citoyen Gamraragui, 129 سنين يجبرني صاردين deux fois par semaine بصحته mais يجبرني تسكدي صاردين صحته. Moi je le défends et je lui montre ma solidarité à Segui ou mais je soutiens ce citoyen. Le citoyen a le droit de retirer autant d'argent qu'il veut. Dans les limites de la loi, il a le droit de retirer son argent quotidiennement. Les choses qui se quand même, si on va dire un problème de liquidité, c'est un problème d'ordre institutionnel, on va le réduire au retrait d'une seule personne. C'est-à-dire, deux fois par semaine, on bloque, on s'arrête sordine. Quand même, il faut qu'ils arrêtent ce genre de caricature. Ça, c'est la caricature qu'il faudra enlever aussi. Le discours caricatural. La caricature aggrave la crise de démocratie. La caricature, le discours caricatural ne règle pas les problèmes des citoyens. C'est-à-dire, j'avais compris qu'il était tenaillé. Il était tenaillé dans la guerre des clans. Les clans nationaux, ils luttent par institution interposée. Oui, nous sommes le Braïn, c'est là, avec le Kamen. Oui, nous sommes le Braïn au niveau des fonciers, des Saroui Mouzer. Oui, nous sommes la police politique qui a son bras au niveau des associations. Après le Kiverden, oui, nous sommes l'électricité, c'est leur guerre à eux qui est en train de se traduire négativement sur la vie du citoyen. C'est la police politique qui est en train de se livrer une guerre. Et Tebboune n'arrive pas à l'assumer. Mais c'est une question de légitimité et de représentativité. Une légitimité des institutions, une représentativité populaire. La compétence, et puis, tu ne peux pas t'appuyer sur les corrompus pour lutter contre la corruption. Moi, je suis convaincu que le bras de corruption qui s'organise autour de la wilaya et ses démembrements, les directions de wilaya, moi, le pouvoir, et le président d'appui, moi, le pouvoir, le pouvoir juridique et le pouvoir financier, bien évidemment, pour gérer les ressources qu'on a. Jamais je des milliers de milliards, en tout cas, il y a des Bouteflika et gérer 1 milliard de Mortagui. Il a géré des centaines de milliards de dollars et ça n'a pas abouti. Pourquoi? Parce que l'architecture institutionnelle du pays est tellement bureaucratisée, tellement centralisée et tellement verrouillée par la police politique que la dépense publique ne pourra jamais se traduire par un effet positif sur le développement et la vie du citoyen, le bien-être du citoyen. Il faut casser tout ça. Moi, je suis convaincu qu'au-delà de la question d'ordre financier ou monétaire, au-delà de la question de la caricature du blocage bloqué, franchement, ce pays vit une crise de régime, premièrement, et surtout une crise de système. Et ce système est de nature militaire. Moi, je suis تلفزيون الجزائر يمد فيلميا الهضور الديسكور اللي نتبون 4 برداني دوغا على شنقريحه كل 5 دقائق دوغا تفوتين شنقريحه بور دير ثاني ويلي غير يحكمن ليطا ماجور جو ne parle pas de l'AMP وتهضر غير على الارمي je parle de l'état major pour que mon propos ne soit pas interprété autrement je parle de l'état major انت بانك راسك صح voilà الويكي moi, je l'assume publiquement. Je respecte énormément l'armée de mon pays, mais je ne peux pas accepter la façon avec laquelle on l'instrumentalise politiquement. Et je n'accepterai jamais qu'on instrumentalise les démembrements de l'État algérien. Les institutions algériennes doivent être sécularisées. من بغا اتساقي الجزائر تسوابنو الى كان قرع اسنتنو قلنا كي شي واحد جيسا et les institutions, or que les institutions vivent une crise honteuse. Il a قضية كويجي. Il a قضية كويجي. ربي مس بخرف ناني قم كودي مس نوردنا ستة غالا روال نسي كونسيكي بون مس تبون مدنا هضر في لي رابور دي صودنا غورس ابارامون يبلاص جونا رابور ان 80% زالجينا فرحان يعني لي حلاقين ديال تاشي سنسل اشدينا فولا كدو غالا غاكم
كل حال هنا ما انتم على بالكم، واغلب الجزائريين على بالهم بما راه يجري. فيه ناس يعني ما يساعدهاش الاستقرار، وما زالوا طامعين ويعاودوا يرجعوا بقوه وكذا. يا للحلم طبطب، خلاص الشعب خرج للشارع، فيني القطار انطلق ولا واحد قادر يحبسه. إرادة الشعب من إرادة الله، وإرادة الله لا تقهر. اللي راه ضان يخرج راه يستنى يخرج، وما زال. إذن نكونوا أهل للمسؤولية نتاعنا، أهل للثقة تاع المواطن. لما نقول المواطن أنا نقول لكم حسب الإحصائيات وحسب التحريات 80% تاع المواطنين حامدين ربي على السلم الاجتماعي، وحامدين ربي اللي البلاد ما مشاتش للمأساة، لا نتاع ليبيا ولا نتاع سوريا ولا نتاع دول أخرى. حامدين ربي. اللي راهم يتحركوا، اللي كانوا يلعبوا بالملايير وراكم تشوفوهم ما زالوا في السجن، ومئات الملايين تاعهم، ملايين الدولارات تتوزع في الخارج. شكون اللي خرجهم؟ شكون اللي عطى الأوامر؟ شكون اللي وصل الأوامر هذه باش 10 ملايين دولار تخرج تمشي لفلان ولا فلتان؟ لازم الشعب يعرف كل شيء، ورانا بالمرصاد، ما كونوا مهنيين، لا رجعة. الوصول بلوغ الهدف استقرار البلاد واستعادة للشعب كل الحقوق نتاعو، والقضاء على المال الفاسد، والقضاء على ما تبقى من العصابة أو نهلك دون ذلك. مسا وسات اش الدنيا تقول كي ابارامون زرا كل الجزائريين كاع مره زران ان وقلاند في الخرافه كي هضره زرا شيني زمرات تفهموا ذا كي انا عميه نزرا كلش، نعلم كلش. اني نعلم باللي ارقزه كينيا نتا اذا منزو اغلان ضد الحراك. ارقزه كيني سي l'instrument, c'est pas la source de l'anti-حراك, mais c'est l'instrument de l'anti-حراك. ارقزه كيني ولا غير ورسلي غير العمر نينو ارقاز السلواي الرئيس يعني تمورت يدي هضر الهضره يا كينيا هذه قار كيس قال الحراك المبارك، ومن بعد وري علي مرا امثيشتي وري علي مرا باللي ذنتها اذا منزو ثمورت يقلان ضد الحراك كينيا اكي قال اكدود يفقد النار خرج للشارع. نعم اكدود يفقد باش هذيك كس تبون وهذه كس ويقاذي لان الصفه ذي المثل نتبون فاش تكيني يدفع وقذوذ الونار. شو راه تقال غاكا اسليم خاطر شرقه زكيني غادي يستعمل اثاني الا يحرش ادي قار الحاجه وديني لو كونترير نينس لانفيرسينس ادي قار باللي الحراك المبارك، ومن بعد كيني وين ينوان باللي غادي يفاغ اثاني يتسرقوا طبطب كينا يطبطب في منهم يدي قارن شتاكينيه يقاريتي دي الحراك يقاريتي دي وكذود ابا الحراك يبغى نغور يبغى ادي كر ادي يغال وتيكس ودياوي الجزائر تجديد تكيني ولاش دقس المساومه. طبطب نتسا طبطب ويجي لانز دفيرس. القطار اللي انطلق هو القطار الحراك ماشي القطار العصابه يكسن العصابه نايضين تجريتا الحبس. العصابه يلان كل الحبس ذي العصابه يلان ثورة فوق رويت مرتكيني. القطار ينطلق باش تيكس وديسكي ديفانا فلانا وريتصرف فلانا اكي قرانا بالمرصاد ماشي نتقلان بالمرصاد واللي قلان المرصاد ذا اكذود يدي هضار بيه اكذود يدي سكر بيه يسكريثيد يفكايس القوة السلميث ما إلا فقاد إدينا 80% حمدا ربي في السلم حمدا ربي في الاستقرار وتقال غير 80% مكاديني 100% صح 100%
شغل 80% كان قلنا 100% الجزائريين. ما إلا أنت الإحصائيات الناس نمبوت الإحصائيات بيدون كان 80% نكني أما كنين نكذوذنا أما نسن ثمورتنا 100%. Bien sûr, il y a quelques éléments, mais c'est des éléments توحسبنا لها. مليان إزايريين حمدنا ربي في الاستقرار يرنو حمدنا ربي يمدي كرب وكذوذ سنة 22 فرار يسلكد ثمورت لا تسدون يغزر لا تسدون باش اتسمت بور لامبلوزيون بور ليكسبلوزيون يفكاد ربي اكذو ذاكيني يكرد ستلويث يكرد ستذوكليا يكرد ستقمات يصوفي ثمورت نتا تبون الا يستعمل يحرش يتيليزي الحراك à sa faveur وليزميرا راه تيديسك الحراك نتا سي ان إليمون دو العصابه. عبد المجيد تبون سي ان إليمون دو العصابه سي با لا تيت دو العصابه لوان دو لا تيت دو العصابه كني دينا مثلا زقلين اتان تبان ليطا ماجور يعني لي جينيرو اتان بوي جالسن فانند تقرن ويقادي قرنا الحبس واذا كيرولن ارفرا تقلب فلاسنا تيدرنا الجزائر تخلي فلاسن مي ثمورت ذاك ذوذيس اراتي صوفين نتا راتي ريفوندين نتا غادا ديرن القطار كينيا السكانينس اثي دير سور لي غاي باش تلحو ثمورت كني نبغى ان ديسكور اما كينيا الاف ديقار 10 مليون فرنك ثمورت انسي فرنك الحراقه يكون اللي 20 اللي 10 مليون كينيا دو دولار. On connaît les circuits de nous contrôler les banques. Ils savent de quelle source, de quel compte ils sont sortis. Mais les frères en contrebande, les cabas, elles souffrent, des choses chicayat un discours je dirais de comptoir de café. C'est pas un discours d'un président. Il n'a aucune épaisseur. C'est la politique de diversion. Le titre pour ainsi dire, tu l'as bien choisi. La stratégie de diversion, تخنا ناسين دينا وجدود نعيا ديك الست نبغى الجزائر تجديد بلا وذماونا كينير ان تبون ذورفعني نصايي يونا مارغو كينير اون باس ا اوتر شوز ثمورت تبغى اين النايضنين ارتي ديسكرن ارتي دحيون ارسيرن اسيرم ارتي فنون والجزائر ساعه الراويس تنمية تيك وسط نور الدين الشيخ وسط نور الدين تقدر جلساتي تجانك ودي فرنسا تنمية تمقرتك معززن ويعطيك الصحة ما سليمان خرموش تدوغالا وقدنا انا كيك معززن كي خاطر فاض فهما انتي هضروا ديناك يعني الجايلين مرة زران انو العصابة كي زران انو تنقبان الخرافة كي بيرسونالمون ماذا بيا زرا بالك كاين يديون ديو واحد دي 40 مليون 43 مليون الجزائريين حاليا كي زرنا بالك كل كيتفهم داكشي انواثن وكذاكي كبنا دخلهم ثمورت اكاد الوقت كي ثوره. اوكي سالي ما تسويفك يعني انا كيطارو انا كافوار ريسامون il y a quelques jours il y a un mois il y a 2 mois quand même ce que ça انا رتاجي دروي ديسبان يعني نشوف وينك ديركاز نسير بوين اما سي الكوتي بنفس لي زونتربرونور توالي وكايتانو كثامور لا كوريبسيون في فيدال يقرا نادي الحبوس مازال يعني عطاتي كلام باسكو فريمون سي كاتاستروفيك. Et puis si on voit récemment les généraux de l'Initial يعني سي l'état-major اما التنقصير اما ما جو سي با موا توالي انتظر يعني اما عاري صابون اما جو سي با موا الاثنين في لاصباح ماشي الشعب مسكين شعب فيه حوايج شعب حوايج خدام شعب حوايج هكا يعني هذه يعيش دون لا ترونكيليتي دون لاكتيفيتي d'intellectuel. Et c'est tout, ils n'ont qu'à régler leurs affaires entre eux. Quoi, لكل حال ما الدول يعني بالحراك كل حال كينو يعني تولي غير الحراك يحدث الحراك يعني si on va la chose sérieusement الحراك il est en cours il est en cours même mais la Qatar c'est des guerres de clans ça fait partie de la machine à dire الحراك. Bon, reste que ce qui nous fait mal
C'est qu'un discours, un discours d'un président, c'est vraiment très bas, hein, très bas. Il commence à te Smith, Staline, la première fois, il commence à dire, après le batata, il y a des discours très bas, président d'un pays comme l'Algérie. Il y a une histoire. يعني si on prend en considération يعني les éléments de son union اما l'histoire اللي سما والله جمال دينيس يعني البلان بلان plus valeur ainsi de suite. Mais dans votre président qui a un discours parallèle, on lui a rien fait. Déjà la légitimité j'ai dit ça. On lui a rien on a engagé ولا يمكن en tant que chef d'État ولا بليون ولا نمي كي وصاروا وشعبوا كيزرع. Mais j'ai qu'à engager. Même si انا نشكي dans un discours officiel. يا ما حبيناك نشوفوك كاع. خدم. حبينا الخدمه d'ailleurs c'est ça. Pour reconstruire, refonder l'Algérie. Il y a que tu travailles, hein. Tu as facile côté de la légitimité à la banane, et puis encore on connaît des alhamdoulilah. Parce que même la question qui est c'est pas 80%. Je dirais que 100% شعب الجزائري يحمد ربي سبحانه الحمد لله التلويث كالسلميه كي مي ما تجيو على كيستيون تبغى نلقاها داير ما تفيدني c'est tout. Et qui ont voulu, ils ont comparé l'Algérie à la Syrie, ainsi de suite, la Libye, ce qui s'est passé ailleurs. كل حاجه نتاع نتاع المحلى نتاع يعني وسام des années de terrorisme نتاع مورنا on a qu'à voir ce qui s'est passé, c'est des leçons pour nous. On n'a pas le droit réellement de refaire les mêmes erreurs. Mais ça va prendre du temps à s'aligner. Nous avons de l'espoir, nous essayons de nourrir l'espoir. Mais avec des discours pareils, le changement كان دينا ما نتقي القطار. كل حال القطار يظهر باللي لا لوكوموتيف اللي تدور sur le sens contraire. Dans un sens, même des cas, j'espère que Ahmed Ouaziz, ils ont même essayé de me dire, dans quelques jours, soit 10 mois, je ne sais pas, ailleurs, éjecté. Et Ahmed, je fais le hal. القطار يزمر يروح de l'autre côté. Allez, tu كل la direction اللي نواري واحد امشي تبول. انهم ديتاشي ولا يعني تولي في مورا تفاك بوتين يهضر في البطاطا. سافران كي بوتين يجي يشكي يولي في القامان ما يكسر ما يا مرار مسكين يجي يصوري قال كل حال بارابور هاد كيستيا سي دو لا كومبيتونس اوسي اخويا سير اون بيريود نتاع الغاشي تاعو جي صوري جو بلافوني كدينا كماتنا شو بلافون اخويا تاع التلفزيون هذا مليار الوقت يقعد العيد اخويا هذا جبر 15 مليار شو بلافون شو دي سوليسيون تكنيك وين ما صوت الزاويه الدمراني تيجي طاي سامبل يكفينا يعني اصلا كنخدم كابون لي مومون كي كنخدم c'est pas compliqué aussi parce que quand on dit il y a un manque de compétences parce que c'est pas compliqué la compétence ici nous avons de la compétence en Algérie malheureusement nous avons de la compétence. Et même ça va non compétent, tu le places, tu lui donnes pas la prérogative, tu lui donnes pas les moyens, il peut rien faire. Mais là, on place un directeur et puis il y a des injections à gauche et à droite. C'est la même chose d'ailleurs quand on est président aussi, hein. Quand on est président d'un pays, puis on reçoit des injonctions plutôt à gauche et à droite. Non, on doit avoir des prérogatives, il faut avoir les moyens de sa politique, il faut être honnête, parce qu'il travaille, hein. يعني مثلا بدي تذكرين شغل réellement يديروا البوبل algérien au secours. Celui-ci parce qu'il il faut qu'on le dise clairement يحصل يعني هذا ما بدي قال العصابة partout ainsi de suite. Pour dépasser tout ça, c'est vrai. Même la phase du il faut qu'on accompagne le changement qui est en cours. Il y a même en termes de justice, une vraie justice dans un pays de droit. Mais il faut aller même la guerre des clans, ça nous arrange. Ça nous arrange quelque part. Il faut qu'on accompagne ce changement, mais même dans nos localités, même dans, je ne sais pas, même côté le quotidien. Parce que réellement, le changement, je le vois, même quand tu vois, mais c'est ça aussi, hein. C'est vrai. Le citoyen, les civils, on ne peut pas construire une grande nation. Le vendredi. Mais là, concernant les valeurs, c'est une révolution de valeurs aussi. Il faut une révolution de valeurs. Parce que c'est corruption, ainsi de suite.
خاطر ما نقول لهم يكلم كومبيني oui c'est alarmant. C'est vrai. Le croire des positions, mais c'est vraiment, il y a des choses en rouge. Ça veut dire même qu'on est devoir accompagner la quantité. Mais maintenant, نشتكي كان غير من كنا نبلو دمورنا باسكو نتعاود ان شاء الله باسكو ميم ليدي كتقارن ولا كيبغى الغرب تموت نو جاكسبتون با كلها كنا لو شونجمون نبغى سي ان شونجمون باسيفيك الحمد لله يعني ضربه في لا ريفوليسيون et ça va continuer dans le pacifisme. Ça va être un changement dans le temps, mais le peuple il doit s'impliquer sérieusement à toute échelle. تربيه ما سليمان خرموش سلواي تغيوان سوق اثنين سيدي زوج تنميه تمقاتك مع جزن ويعطيك الصحه. أنا ثنكون سي فقايت ماس جمال بن يوب مستان وذا مستاني لي لا بيوين نفقايت سي جمال ما حلفاش كاك ما زرو في الله. أزول سليم أزول شلا وين تولين في الجزائر أو راسيبي. ماس جمال en tant qu'élu de l'appui donc أقلك كشيني tu fais face c'est مازما دينا à la population مكونوا من الميراكي يهضر فلاس يهضر تاس في الاول مازما دينا خاطر كاين فكان معاونا فكا دي زوردر فكا دي ديريكتيف مي مالوريزمون تصاودنا راه الو قدود السلعه دانا تمثال تاكي سورتو انك اون في دي زونكيت السلعه شو دينا ادو غير سي جمال النعناي دي سي كوني هذه الاحداث فيه اصوات نفس الاصوات يعني تشكك حتى في الواقع دونك على هذا الماء يتقطع الا ليله العيد والعيد الكبير اللي فيه الاضحيه للناس محتاجه الماء وفيه مواطنين قطعوا عليهم الماء استناو في الحر كاين اللي رماو الشياه نتاعهم عطاوها ما عندوش باش يغسل ما عندوش باش عمدا وفي اماكن حساسه جيت تقطع عليه الكهرباء في 44 درجة. منين تحكم ناس يقطعوا في البيلون الكتريك وهذه باش ولاية كاملة يرموها في الظلام يجي واحد بو شابو ولا واحد بو عريف ولا لا واش من اليد الخارجية هذه واش من المؤامرة هذه لا مدارية تصرى هذه ما فيش هذه هما الأصوات تاع الغربان اللي خولوا الامور تتفاقم. فيه واقع فيه مؤامره اللي زعزعت الاستقرار هذه معروفه. بل مؤخرا درنا اجتماع مع السيد وزير البريد وكل ماس جمال بن يوب فيه واقع فيه مؤامره فو الفيفي بوتيت ظهرت ساشم تكايا لسدينا يان دي جون كي فون دي بلوكاج دي زوبستاكل كتسكسنا من الغاء شي ساعه ذات تسكسن تريسيتي هضره تاشي متمثل تاكي فو سونتي كوم كايا يا المؤامره يا بلوكاج او نيفو دو فوتر فوتر نيفو يعني افون دي وضل الخراقين هذا وضل المعاونه يقبو دافو وقدود سليم دونك وين كسلا نوال وسلوي مدوده يدي هضر دونك ماشي فيه مؤامره. Donc il y a un complot, soit de là, parce que dans son discours il a parlé le complot de Barras, le complot d'Akhel. Donc surtout il a parlé sur les chemins ou les électricités, donc les projets sont bloqués. Donc vers quand a commencé donc Tebboune Ijmad Diwali qui sont les premiers responsables de toute situation au niveau local par rapport à la gestion. Donc, essayer par rapport à les décisions prises par le pouvoir Nizar Nwala, donc Nwala, il y a le mur, Kéran Siriwanin, Iglan déjà, Siriwanin, Iglan, Oujir Nsara, ou Khostawi, les citoyens Gosmid qui nous venir de Mahna. Donc, il y a les chefs d'aéra, donc des daïra d'Ani Iglan, ou une importance temporale. Donc, est-ce qu'on se pose la question qui est responsable
السيين وصول لي ديسيزيون ان اذا يقدم اسمين الشعب الجزائري تروحون خدمه دي الشمسين اخرانيين لا بوست ايوا كنا تجبدني دري من ولاش روح نغني بونتي لي بونتي دري من ولاش هسه وقت يهضر كونسيرنون لا ريسبونسابيلتي او نيفو لوكال سي لي زيلو ناخذ الميور ناخذ لي شاف الدائره دايور نكونين شحال هي غنتقارض quel est le rôle aujourd'hui dans la daïra que ce n'est pas l'encouragement de la bureaucratie. Parce que la daïra, nous connaissons un quart d'ashhala yamin, ضغط يوكل أنسكسل و90 تاعو كنتان. Au contraire, ou sensible pour entraver le travail des élus, وإذا voter الشعب وإذا يتمثل الشعب. Donc, السيدين quelle est la prérogative باش يتجانا السيدين المير يوكل أن يخدم. باش يتجانا المير. ويتجين أشمع. السيدين يوكل المير. هذه ساعة دي ليبراسيون إلى قد عدي قبلت شيف الدائرة أتيشي على الولاية etc. Voilà la bureaucratie. Aujourd'hui, donc, il a un seul discours de bon, de l'Hadja, il a تقديم 16 قاسمين كونين إلا كذا وحيد أنا سنين إلا يسلويت أوكي قاعدين سين مام ديسكور أن إذا توجور نوهني donc كان ويت أخدمنا mais on n'a jamais vu des sanctions concernant les premiers responsables. Le ministre des Sources de Ouaman il a été sanctionné, il a été levé. Le ministre, les postes excellents au Nikisera. Donc, entre le discours et la réalité, deux choses différentes. Nous connaissons, voilà, par exemple, à travers la pluie, la JIP, une talab, voilà, le quart de شحال تدرين ورسعين على تريزيتيا كما تدرين وكلا ان فرق ادرين يدرين اخر من تريزيتيا ولا شادرين كما ادرين يوكل تدرين خدمان البردات ولا شادرين كما تدرين واش ان لي بيست اغريكول ان اذا اون فا بروتيجي نو فوري ودكتينا كما تساويلات واشو ان سيستيمس ودكتينا. Donc, essayer la responsabilité, bien sûr, c'est grand, mais ils essaient aujourd'hui sur les élus au niveau local. Essayer, voilà. C'est un discours, de toute façon, mais là, à Swalim, la chaîne télévision de Moudzaïr, le discours du président à 20h, donc il y aura des décisions importantes à l'IDEF. Nous connaissons, voilà, où laisse le Hadja Igilad à Sassamaïloud. Le Hadja Meïla Anwalim, Ken Véradinir, dans son discours, il a cité plusieurs fois le 22 février, indigénal al-Hirakayni, Hirakul Moubarak. ولكن انوادي نديشو ديالنا السينيه طرافور هو اللي كيذكر le 22 février طلبنا ديال un changement radical. Est-ce qu'il a ce changement? Au contraire, ce changement c'est la continuité, c'est la pérennité du système en place. Voilà, la lecture et le discours de Bou. Justement, si Jamal, كان يونا كاتخ مما لا من خاطر on a fait des commissions d'enquête باش هذولين نديو شغل فلاقي هضره شاورون كنكونوا اسك شاورنا نولي مومبر الكوميسيون دونكيت كي باش نزر اقل عندي دي شغل فلاقي اسك صب دروون وخزاف سقساين لي زيليو اسك لا الحاجه ما كاينه ولاش يعني خدم صغور سن واحد سن ايزون ديسيدي واحد سن لي كوميسيون سن كاسكو فوزون بونسي من سيتي لي كوميسيون دونكيت كي يخدم هكا تو لا ديني غسليم امنور يجبنا الوكيل ادنى ازرفيتي وحدود الجزائريه بايو اذا تنزور مقارض لي زيلو الى أنسون صلاحيات الديمقراطية صلاحيات واش يزمرن أدخلون يويدون مي مالوريزمون طونكو مازال القانون الولاية زوينا ما إلا مازال القانون البلدية يجانا للسان زوينا دونك السينين au niveau soit des communes, au niveau de la wilaya,
c'est l'administration qui gère. C'est l'administration qui désigne des commissions d'enquête. Les élus sont exclus. Donc, ولا الحاجه اني l'élu شاورت ناديك الرئيس ناديك سمولينس ما ديري كو الساوي تيتشات وين تعيش الواحد الولود سي لي لوميير وين انت كزارن باسكو chaque jour يتعيش دي مزا يتوالي يقبل الانسان il essaye d'apporter des solutions sous منه mais malheureusement امشي تقارن ولاش الحياه وين يتساوى. Donc l'administration, chaque fois, يكتب اللي عن تيبورا يوكل إمدادهم القطونرة. السيمان ولي كان الفينومين نتعيش ما من كلين غير يسمى الغير. راني نتعيش دي الجايات دونك ما إلا أما هذه يروح هذه طلب دي بروجي هذه يوريغ دي فيش تكنيك يوريغ سي ديبوزي au niveau soit de l'appui au niveau de l'administration compétente. Donc, ou Tonara, mais le fait que des citoyens, donc ils touchent à l'économie de la wilaya, ils touchent aux intérêts des citoyens, donc لا تنظر خنادرين هذه الولي النداء اللي تضربك الدمير لي سيتويان باسكو لي سيتويانين بالعنابري دونك السيني من هو يدمر لي سيتويان يوكل الفرن يوفريزنا القانون لوين اجلال او نيفو دي ولايات دي ولي سي لادمينستراسيون دايور مصدر كان دي الشحال يجري le taux d'exécution des projets au niveau de la ville de Béjaïa n'ont jamais dépassé les 30%. Donc, il y a à Alger, donc, voyez, à ça, au niveau des wilayas, au niveau des communes, au niveau des villages, où il est absent. Parce qu'ils n'ont pas une volonté politique de répondre favorablement, de régler les طيب بيان مسا بالقسم بوغرف نعناك الى قد اني كان مس تبون كواليس ميديا هضر كيشتكاي يتسويره باش هذه الشكار يفكر تجميل توقد ندي ملان لافي كرا كيفان سيرتير كرا لا سوسيتي سيفيل ملان يعني خلينا ساون يول تنجموا قرنا القوى الوطنيه للاصلاح باش كاينين يعني قلنا نالوك ذو حركه كوذا فو لقى انا عاون ذا فو يجي باش غياوي البرلمان غياوي الجزائر الجديده اشكرت انك الحمد لله ايميلان مازال الكازين تموتنا مكداكي دابا شدنا هذه المبادره كاين نكرا لا سوسيتي سيفيل وكذا كيف نسرتي كانت غالغا على المبادره كي الا كتصل بلي ناديون هو كي طري بونجورو يصافي فريمون بور ميشينا اركاز ناس نادي الحباس يصوردين سنه تروحون ساكين على البنكه من برا في دي مليون دو دولار سي فري اون كومبرون بار لا كيليا ان ايتا باراليل هناك دوله موازيه للدوله الحاليه في الطريق الواجب يقلقنا غير سخلاعه من المي غير يستعرف البريزيدون دو لا ريبوبليك باللي يا دي ديريكتور دو بونك يا دي مينيستر يا ان غوفرنور دو لا بونك سونترال اللي تسرحني صوردين سخنا برا c'est qu'il y a véritablement un état parallèle. Effectivement, le problème de l'Algérie, c'est un problème de système. Et c'est un système policier. La police politique continue à gérer le pays. On va dire que الدار تنصحها المبادرة. وانا وإذا كي نسمع عندي ذلك. اللي وإذا كنت سأل غير وحنن. تسمى وإذا كيف وحن l'opposition. لا نجمعني ظليني وإذا كيف وحني l'administration نجمعني يتسنية. يعني لو بعد نطق وإذا كي نجمعني ظليني لا سوسيتي سيفيل. لو وإذا كني وكذا نجمع تبونات إنك سكت تجرس مورفاك. فنوالا غدنا ونسان ختال وإذا كنا وإذا كي سوالنا ربطو وإذا كي سوالنا الكار وإذا كي دي خلق الفتنة قري الجزائريين وإذا كي يعني إلا تجور لي زوبورتونيست باسكو لازم إذا كي أنا نحسب أنا في بلي تشاني صورديين وكورن سعان دي بريفيلاج غادي غتخلص دي مورفاكي سو سون بور لا بلوبار ceux qui suivent un agenda étranger. Nous avons il y a des États étrangers orientaux qui les financent. C'est un bras islamiste opportuniste très connu. Vous voyez que la Karakoun ce qui devient maintenant, il faut la faire une on ne peut pas participer ou cautionner les noces du retour du régime. Moi, personnellement, une cavalière, ماشي كان لا مجال الدوله ياكيا لي زوفيسيالي وكل تناغ من المرا ناغ تناغ مجال الدوله لا كتولي تتنافس واذا كي نجمع يضرب لي دي لوراسين كين كويفاك اري فغان اسايو نفس التنافس الى حكم ماكي
يلا قبل لا يتصدر وكنا ديوغال او روضنا امي ذاك يجمعني ظلمي امي ذاك يجمعني تنميتك ماس بالقاسم بخروف ذا المادس الدولي تزوج تنميه طمقرات ماس جمال بن يوب فاس لا طمولك مسلتقي الوفاق جينا المبادره كي ظلي شكرتني دا ماس تبون هضرا يعني دا لوكودات الحوضه اكدينا شوك يعني زمادني نوال كي مسلتقي effectivement كما قال القبائليين باللي تصدوا تقدر بالشيتش دونك ويا اللي كيديروا هذه يجمع يديروا هذه العهده الثالثه العهده الرابعه العهده الخامسه انا حتى قلنا غادا ندير كان كاينين نكمل قديش النار يمكن يديروا وسلوى يدبوا تبوا زي اللي عاليه دونك ويا ذي قداش وزافوا هي امتبط ليه دونك c'est les mêmes visages, c'est les mêmes personnages, lui là qui dit Coradin parce que c'est des intérêts. Et vers quelle génération dites-moi le danger en France, c'est la lutte des clans, parce qu'il y a des clans il y a des clans qui des règlements de compte mais c'est une قرار de l'Algérie elle est en danger. Mais عندنا اسمه في الحدث اسمه ميدان وليه sur le plan social السيدين يخدم وإذا كيسوفرين les chefs de famille ils n'arrivent plus à faire face aux besoins de leur famille والوليه وين قداش ناينين وذابوا ناينين دونك اش قرر الجزائر بخير الجزائر الجديده يكون ولا الجزائر الجديده النظام السيد c'est des centaines idéaliennes ولا نقارض ويساونا les services de sécurité soit la police soit les gendarmeries ولا نصاص نسرونا ويقلنا ذي الحبوس وذابوا فرص كرن طلبنا ان ان شونجمون راديكال ان تيدين الدوله القانون تيدين الدوله غادي قبر ازافا ومدان دونك كرا وين يذكر السيد يقول فهذا موين ان تضاف ليه غير الراس يسف ايمانيس ذي الحبوس دونك السلام ولاش الحاجه غير خلعان لا الحاجه اديكرن اسيرن لو كان مشروع كاينه كونكوا يزمر السيد لا تبونا الحكومه ينسنا وين يقدشن لي ادوين ان شونجمون اكن ان شاء الله ماس جمال بن يوب دمستان يونني لي لابيون في جايه تنميه طمقاتك مع زين ويعطيك الصحه مثل قدرتك لكن الى قد ان شاء الله تفكر به تلويه تفكر به هنا تمرتنا خطر امكن ولا ينفقوا الحرمه يعني افريد يقول الله بالك باش افريد يسوفوا ان شاء الله كان هذه اللي ربي ان شاء الله هنبم طبانقي تمرتنا باش هذا زران يعني ثمور تلاقي ماشي ثمور تنسن واحد السنه 43 مليون إيل جانيك تاشين مرتقطة مقرات ساعة مزورة مقران كان أكثر من مليون ضمن نفسي إيل جانيك كان ترى واحد نسن باش كنا نعيش ديت اللي نعيش الجزائر يبغى نهني الجزائر منين نكوني نعنيتهم تصوز ومارا وتخسر مارا وغارت الوفريد سنلت وفريد ايوا ولا بوكدود مكيدنا يتمثلنا يعني اللي حالو تشكيرارا بصح مازال سيرم الا كان جا سيرم قولاو لنا ان شاء الله نعوض كان الهلا ان شاء الله نعوض البيان الامان وكذا سيرم من الجزائريين مره وكذا نتمناي على كل حال نتفكر بالخير تمنيتي وازك ان شاء الله بقاو على خير. السلام عليكم.